Kailan adda kaditi agilaklako kada kayo iti lote sa Jayla Trinidad. Naskan asukimatan ang nalaing daytoy gaputa posible a lote gayam ti Benguet State University. Itilintag saan mabaling nga ilako ti siya sinuman nga empleyado ken pribado nga individual ti lote ti universidad. Adda report ni Audrey Villena. Inlawlawag ti Benguet State University kadagiti umili sa andang agilaklako ti daga iti paset ti Timoy Puguis ken talinggoroy Wangal Trinidad. Adagamin na idanon iti opisina ti universidad nga adda dagiti ilaklako ken nailako adaga iti naso a lugar. Sigun iti presidente ti universidad asaan dagiti nga agilako ti daga sadyay gaputa ti naso a lugar ken nakasagana para iti research ken innovation hub ti BSU. We have not received an official one. But in the community, we often hear stories that there are lots that are being sold in that area. Sigun iti presidente awan ti formal complaint ana idanon iti opisina nga malalarma dagitoy gaputan natakwatan ti opisina nga adda dagiti na ilako a lote ti BSU nga addaan ti peke a papeles. We have one case here part of BSU lot na issue that fake title and they have been using that to sell properties to the public. Palagip ti universidad kadagiti umili asukimatan ken kitaan nga usto ng lehitimo dagiti titulo ti daga a mailaklako kadakwada sakbay a gumatang ti lote ti daga manipud iti Benguet State University. Audrey Villena para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.